Был аҙнала Баймаҡ районында эш сәфәре менән Башҡортостандың һаулыҡ һаҡлау министры Әнүәр Бакиров булып китте. Уның маҡсаты төбәктәге медицина сифатын тикшереү, урындағы халыҡты ҡабул итеп проблемаларҙы билдәләү ине. Тулыраҡ беҙҙең тәүге яҙмала. 26 июндә Башҡортостан Республикаһының һаулыҡ һаҡлау министры Әнүәр Бакиров һәм уның етәкселегендәге делегация эш сәфәре менән Баймаҡ ҡалаһында булды. Сарала шулай уҡ Сибай ҡалаһы, Хәйбулла һәм Йылайыр районы врачтары ҡатнашты. Әнүәр Әкрам улы Баймаҡ үҙәк ҡала дауаханаһының поликлиникаһын, балалар һәм ҡатын-ҡыҙҙар консультацияһын ҡараны, күптән түгел асылған хәтер стенаһына ҡуйылған таҡтаташҡа сәскәләр гөлләмәһе һалды. Вот этот больничный городок вместе с Антоном Михайловым Аполлоновичем они начинали строить в 72-х годах. И потом он последние годы был хирургом, онкологом. Фергат Галевич Хисматуллин, он врач-травматолог, открыл травматологическое отделение, тоже первые операции начал делать травматологические, здесь такие сложные, и тоже не стало очень рано. Яхин Фарид Ахмедович, это бессменный наш начмед, он всю жизнь проработал начмедом, отец хирургии нашей больницы на республиканском уровне, тогда у нас хирургия была, все операции проводились, это вот все его школа. Это наша гордость города, и вот мы выросли, лечили они нас. Это им большое спасибо. Халыҡтың һаулығын, медицина хеҙмәтләндереүен, демографик хәлде яҡшыртыуға арналған видеоселектор кәңәшмәһенән һуң һаулыҡ һаҡлау министры Әнүәр Бакиров район хакимиәтендә халыҡты ҡабул итте. Дарыу һәм медицина кадрҙары менән тәьмин итеү, инвалидлыҡ юллау, фельдшер-акушер пункты төҙөтөү, яңы ашығыс ярҙам машинаһы алыу һәм башҡа һорауҙар менән мөрәжәғәт итеүселәрҙең береһе лә иғтибарһыҙ ҡалманы. По распоряжению правительства каждое министерство, ведомство, руководители выезжают на территорию Республики Башкортостан для того, чтобы выслушать наше население, какие есть вопросы проблемные, которые не разрешились. Прием граждан сегодня было более 11 человек. Люди приходили именно с объективными просьбами, какие у них возникали, больше, конечно, связаны с здравоохранением. Есть ситуация, которую где-то мы не доработали, и при том, что надо сказать, что здесь терпеливые люди, они без претензий, но с просьбой вот оказать ту или иную помощь. Впечатление, я вам скажу, немногие бывают территории, где так достаточно добродушно, без злобности, без каких-то обид были откровенные разговоры, и что вселяет надежду, что есть нам кому получить от вас помощь, не только мы должны оказывать помощь, а нам еще оказывать содействие для того, чтобы мы правильно выстраивали свою работу. Көндөң икенсе яртыһында үҙәк ҡала дауаханаһында халыҡты ҡыҫҡа ваҡыт эсендә диспансеризациялау алымдарының эффекты хаҡында һүҙ барҙы. Айгөл Иҙелбаева, Хәйҙәр Көмөшбаев, Булат Юламанов, яңылыҡтар хеҙмәте.